de hoy les voy a enseñar cómo poner los efectos de sonido para sus textos o imágenes en sus videos, así que comencemos. Bueno, esto se puede hacer en cualquier editor que ustedes ocupen. Yo voy a ocupar InShot y bueno, pues lo que vamos a hacer, vamos a poner su video. Bueno, pues yo aquí ya tengo mi video y yo voy a agregar una imagen primero para enseñarles. Bueno, pues en adhesivos se ponen las imágenes en mi editor. Esto depende de su editor, como ya les había dicho anteriormente. Bueno, pues yo voy a poner esta imagen y la voy a ajustar. Supongamos que quiero que aparezca ahí, así que vamos aquí a seleccionar en el momento que queramos que aparezca y en el momento que queramos que termine. Yo le voy a dejar por ahí. Ahora vamos con esta cosita blanca, vamos a seleccionar, bueno, vamos a ver en dónde empieza lo que sería la imagen. Ahora lo que vamos a hacer es darle en música y aquí le vamos a dar en efectos. Pero si ustedes no están utilizando esta aplicación y su editor no trae efectos, yo ya hice un video. Es uno de mis primeros videos donde yo doy varios efectos de sonido y también hice un video de cómo descargar videos en YouTube para que los puedan descargar. Así que bueno, pues yo como esta aplicación trae efectos de sonido, le voy a dar en popular y voy a seleccionar alguno. Voy a seleccionar por ejemplo este y le voy a dar en utilizar. Ahora le doy en la palomita y listo, vamos a ver cómo queda. Y esto sucede con texto o cualquier otra cosa que quieran poner. Yo por ejemplo voy a poner un texto. Yo por ejemplo voy a añadir este texto de aquí y voy a elegir el tiempo. Como aquí aparece le doy en la palomita, ahora vengo a música y hago el mismo proceso. Y más o menos así queda. Y entonces así es súper fácil ponerle algún efecto de sonido a cualquier cosa que vaya en tu video. Bueno, espero les haya gustado este video. Si fue así no olviden suscribirse, darle like y nos vemos en el próximo video. Bye. Si te gusta mi contenido, no olvides suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que cada vez que yo suba un nuevo video, YouTube te notifique. Dale like y nos vemos para la próxima. Bye.